besta ráðið til að gefa upprennandi ljósmyndum er það að það er mjög gott að skoða bæði á fullt sem er á YouTube á efni, svo eru bækur, bara skoða myndir og pæla hvað er búið að gera og bara hugsa myndrænt. Það er það sem gerir menna góðum ljósmyndum.